Beni ajò galana, cun megus a mi faghes cumpagnia, una dilliriana chi ti chelzo cantare in poesia e che una campana deves intender custa 'oghe mia, su melodicu sonu t'at a tremere in coro che unu tronu. Signore e signori, buonasera a tutti. Sono lieto di darvi il benvenuto in questa piazza a nome di tutta l'associazione teatrale Nurrese. A distanza di quasi tre mesi dall'ultima che abbiamo fatto, siamo di nuovo qui per proporre alla vostra una nuova commedia, con lo scopo di farvi trascorrere, speriamo, un'ora in allegria, ecco. L'opera ha come titolo Su sardu e su tallianu di Augusto Schisu, ormai è assiduo, è ambientata alla fine degli anni 40 e primi anni 50, quando nelle case c'erano pochissime comodità e mancavano persino l'acqua e i servizi igienici. Per soddisfare i bisogni fisiologici bisognava andare a su muntronaxu. Eh beh, non si podiat fai diversamenti, bi fut sa pudda chi bi fut giai bichendi in fatu, non ddui iat chistione de fai. A quei tempi la gente con un grado elevato di istruzione era poca, moltissimi erano analfabeti e qualcheduno con la licenza elementare poteva aspirare ad un posto in comune oppure in qualche ufficio. Le aule scolastiche erano prive di riscaldamento, tocat a ingolli su botixeddu e a ddu sciantalliai e candu arribaiaus a innia ddu fut sa maista chi narat no, ddu ponis innoi e no ti ddu poneras in s'oru 'e su bancu. E quindi anche anche le scuole erano dislocate in non nci nd'iat iscolas e quindi praticamente fut in custa 'omu in cust'atra 'omu e ita ddu potzaiaus fai, non fiat a fai nudda, o andaiaus a ingui a iscola o chi no non s'andat po nudda. I maestri erano molto severi e spesso facevano ricorso a punizioni fisiche, uso della bacchetta, Caterinella chi si dd'arregodais, tiratura di orecchie, uso di ceci e di sale grosso sotto le ginocchia, est a nai ca a s'ora 'e sa lavagna inguni nci unu cadiat. L'alunno non poteva rientrare a casa a dire che il maestro l'aveva picchiato perché ndi buscàt su babbu e sa mama puru, no ddui iat chistione de fai. Sono sicuro che le persone di una certa età nel vedere la commedia diranno che era veramente così. Però sono altresì sicuro che i giovanissimi stenteranno a crederci, eppuru dd'eus biviu custa cosa nosu. No cumbenit a si prolungai meda chi no eis a nai, ma custu ma insoma dd'acabat o no dd'acabat, lassamì sighiri sa commedia, tocat. Buon divertimento a tutti! Tu scis Domitilla ca ti apu nai una cosa, mi che ci pentzai totu sa notti, mi che ci pentzai. E ita mi circat totu sa notti, ti fusti surruschiendi comenti unu procu, toh. Mi parit ca tui notesta invece as sonnai. In dogna modu, comenti 'olit chi siat, it'est chi mi 'olis nai? Nd'aus a intendi. T'ollu nai ca non mi ndi so pentiu de ai mandai a Efisieddu a iscola, mancai mi manchit un'agiudu in su sardu. Ndi so veramenti cuntentu 'e custu. Seu propriu orgogliosu 'e custu. Poita deu no, s'orgogliu est su miu puru. Candu passu in sa 'ia, parit ca totus mi castiant, pentzant e nant, Domitilla puru est fendi studiai su fillu. Ma s'orgogliu miu gei meda meda prus mannu 'e su tuu. E ita mi circat prus mannu? Toh, poita no ti citis pagu pagu? Coa coa coa, custu no fut orgogliu. Ita mi circat prus mannu? A coa coa at a tocai a pigai su metru po ddu podi misurai. Toca, lassaus a perdi is chistionis. Tanti cun tui ddu bincit su buginu, trevessu comenti ses. Ah, 'olit nai, deu seu trevessu. Ehi, toca, ehi, arretiramindi cussa manu a sta nai, fammi su santu prexeri. Ammitendi puru chi sia trevessu. T'apu nau a mi nd'arretirai cussa manu de pitzu, chi ndi chi ti ddas struncu. Eh, a su mancu s'est pibaradedda, pobidda mia. Ehi, deu no nau. E inveci deu naru, as biu? Eh, però candu, eh, candu fustis sposus gei no fiasti aici, ah? E ita a crei ca mi ndi seu scaresciu. Eh, tandu fut ca no cumprendia, ma immoi ca t'apu connotu is cosas funt difarentis. Comenti as nau? Ca prima no cumprendiast, e poita immoi? In dogna modu, ti praxat o no, est diaici. Castia, chi depiaus sighiri a fueddai de fillu nostu, seu disposta a abarrai. Quindi no a mei chi mi nci intrai a s'aposentu a l'achiriri. Fanendi, ca seu cuntentu meda de Efisieddu. Datu ch'est bravu in iscola, ddu feus pigai a su mancu sa quinta alimentari, aici in familia nostra puru eus a tenni cancunu cun d'unu titulu de studiu, ca fintzas a immoi fustis totus analfabeticus. Ita naras ca giai est s'ora? Ita ndi naras? Ita ndi a nai? Naru ca ogna tanti ndi intzertas una, e custa 'orta dd'as intzertada. Già ant essi cosa, bixinus, nd'at a morri calancunu a su dispraxeri. Cumba sa vida campit, e ca nosu crupa non ndi teneus, no? Beh. A su mancu issu scedadeddu at a podi imparai a ligi e a scriri, ellu comente nosu, ca seus analfabeticus e no scieus spitzigai fueddu perunu in italianu. In sardu gei mi dda sciu spriogai. E a tui puru apu biu ca no trobis sa lingua. Forsis chi na, in iscola imparant medas cosas, imparant su italianu, comenti as nau tui, imparant fintzas a fai is contus. E e po cussu tui is contus gei ddus scis fai beni, mancai no siast andau a iscola. E tui ita ndi scis de is contus mius? Mancu mai m'as biu fendi contus a mei. E ca gei ddu sciu. T'arregodas candu dexi dis fait iast 'endiu unu proceddu a tzia Steverina? E gei m'arregodu. E immoi ita c'intrat poi su proceddu cun is contus? Ca gei c'intrat, ascurtami pagu pagu. Tui dd'iast donau su proceddu e issa t'iat domandau cantu fiat. E certu ca mi dd'iat domandau c'era ndi depia pagai. Beh. E custu ddu cumprendiu puru. Ma tui dd'iast nau, Casti, tzia Steverina, su proceddu iat a fai Otuxentusetanta francus. Ma po fustei feus a contu paris. 'Ongiat a mi noxentus francus e non si ndi fueddat prus. Crepit s'avarizia o sa verichina comenti naraus nosu. E issa ita at arrespustu? Ita dd'iat nau? Dd'iat donau noxentus francus e dd'iat nau, e però Dominicu Tui cun mei ses sempri diaici, gei si bidi ca ses de coru 'onu de diaderus. Ah, mi fut 'ollu si nai ca dd'ia fata pagai in prus e fut abarrada cuntenta puru. Ma diaderus ses nendi? Ellu de brulla, aici fortuna 'ollia. Tui chi t'agatas dromiu, su cristianu gei si ddu spibillat su sonnu. Po cussu est chi naru, tui is contus ddus scis fai 'eni mancai no siast andau a iscola. E deu in dogna modu 'ollu chi fillu nostu si pighit unu titulu de studiu, quinta alimentari, antis est nudda su titulleddu. Ma ddu scis ca cun unu titulu aici at a andai a pasci procus o brebei cumenti a mei. Ita naras ca nd'at agatau unu postixeddu in su cumunu o in calincunu ateru logu, atzà. Tenis arrexoni. Certu ca chi Deu bollit issu no ddu andat a mulli brebeis. A su mancu puru, megu giai de m'emotzionai de immoi, at immessi, a su mancu puru po nd'otenni calancuna cosa. E candu si morit a maladia? E candu s'aurtint brebeis? E candu si ndi furant is proceddus? A sa fine 'e is contus ita s'abarrat? Nudda! E sos chi si morint sos chi s'aurtint no cussu non tocat a ndi tenni contu. Ma cussus chi ndi furant non ddus contist cussus, ca deu po cussu gei mi sciu arrangiai. Non seu malu arragu a nemus. T'apu a nai ca apu sempri guadangiau. Mi ndi furant tres, ndi ddis furu cuatru. Mi ndi furant cuatru e ndi ddis furu ses. Ma po cussu non mi spantu deu me. Custa est sa lei de s'omini 'e su sartu. Si podit? Si podit? Intra, intra. Buongiorno. Buongiorno. E comente andaus? Bene, non c'è male da parte tua? Eh, ma che E tu, Dominico, e ita cosa de lunis in domu? E ddu spis, e ddu bis, a ddu specca sa punta. Setzi ti merda, setzi, setzi. De su restu. Setzi inguni? Eh, mi setzu, no, no, anzi sempri setzu depu abarrai. De su restu, mellus a ddu specca sa pudda chi a cuatru comente berus in merda. Gei tenes arrexoni, cussu puru gei berus. Efisi, ita 'olta e gatti nendi. Eh, poi crei, contoriamo pagu de su sartu e ce bessiu. E ci pagu nos ia mandau. Eh, cale merda m'in bidda aciapau cosa 'e sceberami. O bandat a si setzi impari a is amigus po ci passai un'orixedda. O chi no, andat a domu 'e Bibillotti, ca apu biu ca at postu su 'inu a sa minuda. E sa bandierina bianca puru est posta. Ah, a domu 'e Bibillotti podit essi puru. Dd'est sempri praxu a andai a si bufai una tassixedda 'e 'inu impari cun is amigus e a ci passai un'orixedda impari, naraus. Una tassixedda sceti gei no at essi. Una tassixedda a donnia. Una tassixedda a sa 'orta sta bolli nai, berus in merda. Ma poita no dixit pagu pagu? Poita no pentzas a is tassas chi ci bufas tui? Chi nd'at a importai a tui? Bufa su chi t'andat de gana, ma. Ah, chi est po cussu non ti dd'ant mancu prangiau imbriaga a domu. Nd'est sempri contonia a solu e cun is cambas suas. E no a carrucciu comente custu maccu a cancun'atru. Bianca s'est fischida, no fait tocai su pitzianti. Poi cuntentu ses? Cica ca ti cicu, dd'as cicada a fustigheddu, fintzas a candu dd'as agatada. Poi acuadidda a coddu e gollindedda. Un'atra 'orta imparas a ti citiri, ca ti fais fatus tuus. Eh, ma una 'orta chi m'est sucediu poi nci fuat bisongiu de mi dda 'etai in faci. E ca una 'orta sceti gei no at essi. E mantessi pagu seu totu. Scusa mia Dominicu, ma deu a mi spitzullai no bollu, eh. Candu intendu cosas aici, mira, est comente chi mi spitzullit s'araxa. E deu depu per fortza reagiri. Castiai totu su chi est sucediu, po no bolli imparai a si citiri a si fai is fatus suus. Ma, oi oi ita arrori. Dai, no, che meda, fatzu contu chi no apu stanau nudda, dai. No, fai contu chi no intendiu nudda sta nai. E tocat ca cambiaus arraxonamentu ca at essi mellus, tocat. Eh, at essi totu. Duncas, dd'eis intendiu de su maisteddu sicilianu? No, de ite ite est sucediu? Ita at postu incinta sa sposa? Brutu disgratziau chi no est atru! Ah, non ti dd'at a parri bregùngia? Ca no est po cussu, non nc'intrat nudda sa sposa. E ita at postu incinta cancun'atra? Mellus e mellus. Oi, ca non nc'intrat nudda s'impringiolu, lassaimi chistionai! Chistiona, chistiona, non si least in pentzamentu, dai! Su maisteddu, duncas, anca no bollit chi is piciocheddus chistionint su sardu. Ca no bollit chi dd'erint mancu unu fueddu, chi no ca nca ddus scudit cun sa bacheta in manus o a cantu ddis incapitat, o chi no ca nca ddus ponit ingenugaus in pala de sa lavagna cun cixiri e sali grussu po ddus scramentai. Làstima! E su restu de ddus fai po su beni insoru. Immoi cras imparant a ddu chistionai su italianu. Ellu commenti a mei, ca seu analfabeticu fintzas a s'ossu. A mei ca non m'ant mai mandau a iscola, chi no mancai m'essant postu giarra asuta 'e genugus, cun tramu de sali grussu. Importanti est a imparai a chistionai s'italianu però. Eh, tenet arrexoni Dominicu. Eh, prova a biri. Deu puru seu analfabetica. Is piciocheddus depint imparai a chistionai s'italianu. De appena chi nascint. Mi dispraxit, ma deu no seu de acordiu cun osatrus, eh. Ma comenti fait unu pipiu a chistionai s'italianu de oi a crasi, a ddu imparai propriu, chi at sempri chistionau su sardu in domu sua e cun is amighixeddus? Ma e sa scola ita serbit? Non serbit po ddus imparai? O seu nendi fraudas? Fràulas no megas de dinai, ma no est giustu chi ddus scudant po cussu, tocat a ddis donai puru su tempus po imparai. Ma chi su maistu non fait aici, non nci arrennescit a ddis fai imparai nudda. Su piciocheddu, po podi imparai, depit timi e tremi, chi nou si dda pigat a giogu e non scaballat nudda. Toca. Timi e tremi candu faint a mannus, candu nant cancunu fueddu lègiu, no candu nci ddis bessit cancunu fueddu in sardu. Cancunu fueddu certu giai no at essi, no? Eh, is chi funt no nc'intrat! Ma chi no bollit chistionint in sardu mancu sa 'ia, in italianu mancu in sardu mancu sa 'ia 'ollia nai. Ah, s'atra dia ca ddus at minacciaus ca ddus poniat fotus lègius in su registru. Ma chi custus piciocheddus depint chistionai su italianu gioghendu puru, a s'acabada custus sas poberas creaturas nci dd'acabant ca no giogant prus. Chi no giogant prus, gei mi ddu faint su dispraxeri. A dogna modu. Narai mia puru ca seu arrevescia, ma deu dda pentzu a modu miu. Chi unu piciocheddu fait a mannu meda o chi nat fueddus lègius, si podit scudi puru po ddu curregi, sentza però de fai stramidadis. Ca deu de is piciocheddus mannus ndi sciu cancuna cosa. Ita sucedit? Ita t'ant nau? Bolleis sciri poita no seu andada prus a iscola? E certu ca bolleus sciri. Poita no apu acabau mancu sa prima alimentari. Po crupa de is piciocheddus mannus. Chistiona, chistiona, nasi totu. Candu mi biant in sa 'ia, in d'una pariga, fendu finta ca fuant spantaus, cumentzant totus impari, Ih, merda! Ih, merda! Po una pariga 'e 'ortas. Però cancunu a su postu de sa L poniat sa R. Ecco, quindi comenti podeis immaginai comenti nci abarraia pober'e mimmi. Eh, tandu chi ci fut bòfia una bella satza 'e cropus. Fua arribada a su puntu de no podi prus bessiri a sa 'ia, ca mi poniant s'acioccu. Diventà arrubia comenti su piberoni. Mi fut in cosa a m'acuai asuta 'e terra. Po cussu est chi nau, chi sa maista e in famìllia ddis iant segau barras, totu cussu no fut sucèdiu. Eh, eh. Invecis po crupa insoru sa carriera scolastica cosa mia fut acabada prima de cumentzai. E seu deu puru analfabetica comente bosatrus. Eh, e domu tua no ti podiant difendi. Eh, cun d'unu talli piciocheddu chi fustis, babbu cun mamma già no fuant pentzendi a mimi. Tocat a traballai de mengianu a noti. Eh, certu ca cun d'una familia manna aici, unu si ndi sbrighit de totu. Ddu sciis ca meda bortas, po biri chi totu fustis in domu, a s'ora de papai o de crocai si depiant contai. Ma si bit ca su destinu tuu fut cussu, merda. Eh, propriu aici, ita si podit fai. Eh, a genti dd'eus a tirau su propriu sa carreta, mancai senza iscola. Bah. Nc'est unu bellu fragu de cafè, ita spassu, cafè. Ddu 'olis? Aberta ca ti ddu 'ongiu. Guarda. Tui puru? Eh, non ci dimmi A tui ti fai mali, mi dda su giai pigau. E a moi si fatzu cumpangia, bah. Eh, ma pagu pagu, dai, pagu pagu. E a me ghetamindi pagu pagu però, ca. Eh, ma nc'est bisongiu 'e mi ddu nai. Ti at arregodau totu. Ca giai ddu sciu. Mi fuit nudda, no. A su pratixeddu no ddu beneus, tanti seus totu coiaus. Ah, eh, toccai, ca deu no ndi fatzu contu po cussu, no. Eh. Dda s'at sciacuada prima e moi. Eh, aberta ca si fait aici. E candu nc'at genti tocat. Certu. Ma non si preocupai, eh, oh, toccai. È ancora callenti. Ah, grazie, grazie. Boh, bastat aici, bastat. Ma tui pagu pagu. No? Giai zuccarau. Eh, a postu, mi ddu avvisat, ma. È leggero. No, a me m'andat beni aici. Pari sciacuadura 'e berrita. No, no, non mi praxit, poi mi Sa caffettera no, non mi praxit. E s'amiceddu cussu corcerinu ca non si pigat nudda. Ah no no, eppuru ddu sciu ca a mei mi praxit prus aici a cucina. Ah, su rubidunu est bonu però, eh. Mi tocat a coidai che fendu siat tradu. E la arrescia, va. Eh no, tengu pressi. Tocat che fendu siat. tendi calincuna cosa ita de fai. Oh, ma no su no ti bisti, pentza a mei. Bollu sciri una cosa. Ddu est propriu arriri. E tantu narasidda, tantu ca ddu at arriri. Non m'arregodu prus poita sediaus nosatrus. E vale meda, a pagu cosa arriri. E poi capitat a totus. E non m'arregodu, eh. E non m'arregodu. Ma chi ci fut stetiu pobiddu miu nci seu prus diferenti. Ca mi sempri ca nca seu ca su bentu. Olli nai chi t'est a depi arregodai, torra beni, tanti nosu est sempri beni. Tocca, si biri, si biri. Si biri. Allora mi beni Efisinu miu. Ei, anda beni, anda beni. Imelda! Oh? Arregodadì ca crasi depeus fai spirichittu. Oh, si ma torra a m'arregodai, serbia propriu po cussu. Po si ponni acordiu. Però ascurtai, deu non potzu stentai immoi, est tradu e tengu cosa 'e fai, gei ci torru a passai custu mericeddu, dai. E candu tocat a arrexonai custu Ei, tocca, a si biri, a si biri, a si biri. Imelda puru cumentzat a perdi cropus. Ita si nau? Eh, bia chini non ti perdit. Nosu puru fintzas a una pariga 'e annus fait miga fustis diaici. Custa cadira non mi praxit, dda cruxat. Oi, oi, oi. Ita cosa! Ca mi ses torrau come prima 'e s'ora. Ita t'at sucediu? Ita dopia sucedi? Mi seu intendiu mali. Nc'est c'era unu dolori de brenti legiu. No podia prus abarrai. Ma ancora ti tenis? Si, si babbu ddu tengiu ancora. Basta a portai in cropus. Ita mi circai in cropus? Chi sunt a portas serradas. Oh, ci t'at naradu is fentanas. Non sta tenni gana de de fai aria po casu. Ma ita 'olit nai fai aria? Circa de si spiegai ca fustei sempri diaici. Gana 'e troddiai, mi, immoi cumprendiu dd'as. Ma non ndi parit bregungia de custus fueddus. Deu fillu miu non tengu crupa. Apu provau cun s'aria e tui non m'as cumprendiu. Nara Efisietta, babbu, nasi, ma no est chi tengas gana de fai bisongius po casu? No, si babbu, no funt bisongius, no funt cussus. Ma ita 'olit nai fai bisongius? Nudda, nudda. A ddu spiegai a mamma tua. Ah, mi dispraxit, ma deu no ti spiegu nudda a su scramentu. E nasi ddu tui su chi 'olis nai. Bonis in difficoltà. Ma chi tengiast gana de andai a. A innui? A su muntonarxu, mi. Poi, una. No, si no, a inguni, ndi seu giai andau custu mengianu, prima de andai a iscola. Mi ndi seu acatau. 'Olit nai fusti tui. E ita, babbu, ita? Custu mengianu, candu seu andau a su muntonarxu, dd'apu agatau una bella saba scroberta, gei dda aderezat a su stogumu de primu mengianu. Càstia piciocheddu, deu non andu a dda fai, eh, poita ca candu arribat s'ora tocat a dda fai. Allora teni passientzia ca arraxadda puru. Si, si, babbu, tenis arrexoni, ma ca tenia pressi, ca timia de arribai tardu a scola, ca mi scudiat su maistu. E poi apu pentzau, tantis gei si dd'ant a papai is puddas. Eh, gei no essi mancu un'arradiu, po arribai a tradu a iscola o po si dda perdi, gei essi mellus a lassai una soada scrobeta, gei nd'as biu che cussa. E poi, po nai sa beridadi, a sera notti eus papau fiat legeru puru. Spartanti no studiu chi t'afitzi però. Efisieddu, ita parit? Passendudia e narasiddu a mamma. No meda, fogu de papi, dolori lègiu. Ottimo. Bene Efisieddu. Crocadì manca siat in pitzu 'e sa mesa, ca mamma ti cràsiat sa 'entri pagu pagu, non siat puru chi ti passit. E ca, ma ddu pentzast a nai, ddu ca mi parit cumpostu cussa creatura. Ma ita fendi, si podit sciri? Ita ap'essi fendi? Megu a ti crasiai sa 'entri. Oh, chi t'acabemidda, crasiai, crasiai. Cussa est fridura 'e peis chi at pigau. No ap'a pigai friduras, a peis, a cambas, a brenti, boh. A is bratzus, a conca, su pepare a conca. Ma arrexonamentu de fai funt. Tui ses un'omini mannu e ormai acroxolau de su frius, de sa basca. De su 'entu e de dogna intemperie. Ma puru si da teni unu piciocheddu. Ma est mortu su fogu po ti callentai ingortu ndi dd'as. Si, si, babbu, gei dd'apu ingortu, ma su fogu si nd'est studau. Olli nai ca no dd'as scentalliau. Su maistu no m'at fatu essiri a pratza, at fatu scentalliai, si si bidi ca oi portai bòcias giradas. A su chi biu est imparendi fueddus nous puru. E ora tocat no serbit sa scola. Oi, ma cussu fueddu dd'as imparau in iscola? E poita no ddu andat? Tantis gei praxit su maistu chi intendit chistionai in sardu. Toca Fiseddu, bai crocadì, cun bussa vieni ca bica su dolore 'e sa 'entri ti passat, ba. Certu ca su dolore 'e sa 'entri est cosa lègia. Eh, bella no depet essi siguru, no? Oi oi, sa 'entri mia, parit ca mi scopiu. Vai, picciocchiddu, va. Oi. E dai, e dai, povera creatura, fillu miu, dai. Mi cheret mi scopiat sa 'entri, da bì, est tostada che balla. Oi, oi. Fillu miu, Troddia! Troddia! Prova a troddiai ca ti passat! Tanti est aria chi ti portas in cropus! Seu provende, ma no fait! Torra a provai, fillu miu! Spremi! Spremi! Spremi e no timast! As biu? E dd'at narau a mama? Oh! Finalmenti nd'est bessiu su presoneri! Est a postu menti de prima. Senti ca is piciocheddus de oi costumant a essi unu pagheddu prepotentis. Beh, e ita parit? Passau nd'est? Allegiriu s'est? Gei parit ca megat de ddi passai, oi oi. Piciocheddu de oi, fut acanta acanta no nci arrescit mancu prus a troddiai a solus. E ita ci podeus fai? Sorte sa mamma chi no cumenti at ai fatu. Eh, propriu aici, eh, no. Domitilla! Domitilla! Ma dda sintendi ca ddu at genti. Domitilla! E tui Bessi deu ca sta a nai, loca. Tui purdiau ses chi ti ndi E moi se tu strantaxi, aspettadi ca. Boh. E chi est? Tzia Remunda, sa bidella. Permesso. Ce l'ha fatu. Ah, non c'è tu ca su caffè undu mosu. Permesso. Intri, tzia Remunda. Buonasera, Domitilla. Eh, e da male. E da dove vengo? Non c'è male, da parte fustei. Ehi, ci fuamu a intrare, arratza 'e pratza, paret un'axrola. Mamma. Tenia 'asi 'e tzerriai. Poi apu biu ca canis no nci ndi tencaiais e mi seu decida. Eh, certu ca no nci ndi teneus, ma sa prus si ndi furint is marengus. E po ddi nai sa beridadi nci ndi tencaiaus unu de cussu piticheddeddu totu barra, si dd'iant 'ociu cun d'unu buconettu e si bicat una fastidiu a calancunu poita fut sempri tzaullendi. Setza·sì, tzia Remunda, setza·sì. Ocida. Oh, fa cant'e mega ca non nd'arribat, nci dd'iat a sciri ca portu is cambas. Primu fueddu chi mega intendi. Aici, fustei puru, fustei puru portat is cambas. E poita non mi nd'est carri puru, mancai siast giovunu. Eh, po ddi nai sa beridadi, tzia Remunda, dd'as portau totu a duus, deu e issu puru. E tandus, pora creaturas, gei dd'eis a cumprendi ita 'olit nai a portai is cambas. E ddu cumprendeus, e comenti puru. E mancu mali ca ddas portaus, chi no giat essi po beni. E domanda 'e pentzioni fatu nd'eis? No, si no, non nd'eus fata ancora. E spereus mancu 'e ndi fai puru. Ma Efiseddu, ite bessit a giogai? A giogai? Povera creatura! A torrai a iscola cun unu dolore 'e brenti chi non finiat prus, portat aria in cropus. Eh, s'aria est cosa lègia. S'impepat s'aria frida. Ma andat beni ca cussa callenti puru. Tocat a tenni atentzioni e a si preservai, sa currenti fait mali. Ma sa callenti o frida non si ddu sciu mai. Ma podit essi prus callenti chi no frida. Ma m'at a nai ca portu faci manna. No, ca no. Ma ita cosa chi benias a fai visita. Veramenti no seu 'enia, m'ant mandau. Su maistu sicilianu, Bos averti ca fillu 'e 'osatrus, Pisietu, s'est fuiu de scolla. E s'at a fai cuddu piciocheddu, cun su dolori 'e sa brenti chi portat e cun su titifriu chi portat in pitzus, ma. Eh, a 'osatrus sa conta aici, ma is contus funt diversus. Diversus? Eh, diversus. E comenti at essi tandus? E is contus funt aici, Pisietu, cun su fillu de tremini arruinau, funt chistionendi in sardu e su maistu sicilianu ddus at postu in pala de sa lavagna cun cixiri e sali grussu. Dopu dexi minutus ddus at gherraus a s'origa e nci ddus at torraus a acumpangiai a su bancu. Su fillu de tremini arruinau s'est setziu luegus, Pisietu invecis at donau unu stracu e s'est fuiu. Nc'est sartau in sa ventana a ca pariat unu lepuri scusciau. Però prima at acudiu a nai unu fueddu lègiu a su maistu. Ma, tocai, moi deu sa cummissioni dd'apu fata e mi nd'andu. Gei si fait sciri calincuna cosa. Podit essi chi ddu suspendant puru, eh. Spereus de no, mamma mia, no. A si biri. A si biri, tzia Remunda. A si biri, a si biri. A si biri, a si biri. Tocca, e ma non ti pensai su mal'attruddiai, ca ti dexit a sa canzoni. Ma cantu ddu 'oleus beni pagu pagu. Pisietu, Pisietu, pesadindi ca ti 'olit babbu tuu. No, no, neri ca già stetu 'eni, ca est totu acabau. Atru chi acabau, parit ca su bellu at a depi cumenzai. Seu siguru ca dd'at a benni finzas sa cagaredda custu mengianu. E chini fut? Tzia Remunda, sa bidella. Ita sa stocada ci fiat? Eh, bai domandaddu a babbu tuu, ba, ba. Ui. E ita 'olit babbu? Nudda, nudda, fizia, setzidi ingui pagu pagu. Ui. Duncas, T'est passau totu? Si, si, immoi stetu 'eni. Mi parit ca est ancora pagu pagu. Duncas, comente est sa storia de su maisteddu sicilianu? Chistiona? Acu beni a chistionai. Deu cun Felici fustis setzius in su bancu, candu s'est fuiu unu fueddu in sardu e su maistu. Unu fueddu sceti, berus? Si, si, unu fueddu sceti. E tui ddu giuras? Si, si, deu si ddu giuru. Giuru, giuru, perdu cudduru, perdi, nai sa beridadi chi megat in. Basta, basta! Cun su giuramentu 'e Giura. Ma poita non mi creis? Allora mi creu, cun sa facci bussinada chi portas. Tantu non ti sculabacci, ma paneggio, va ca cussa facci non te la vidi nemus. Setzidi inguni e piga is muccitus. Apu nau citidi. Ma su maistu dopu ita at fatu? E beniu s'at s'at postu in pala de sa lavagna cun cixiri e sali grussu e s'est lassau totu su mengianu. Ma meti fai sa nau su mengianu chi prima de dexi fusti cendu. Bruttu frallacciu ma non c'è sate ca non c'è più a letto e si ringule mi ricuccitti. Nami sa frasi chi dd'as nau. Cali fueddu lègiu, deu non dd'apu nau. Chi 'olis ddu giuru, deu non timu a giurai. Ndi ses agatau. Cali est sa frasi, su fueddu lègiu chi dd'as nau? A su mancu s'est prexadeddu. Lassa stai, ma ita ndi bolis, sperdi. Lassa stai inguni, miga chi non ti buscat tui puru ti buscat Eh, cun mei già sta a fai che callobas, deu già no pensu a Fisietu, no. Tantu poi bius una cosa, e candu fai fillu tuu candu benit a mi una bessida a foras. Deu a Remundu e no a issu. Eh, ma circa cali est sa beridadi. Sa beridadi cussa chi apu nau eo, chi 'olis ddu giuru. Intendis? Intendi ca su pipiu 'olit finas giurai. Ma, fillu miu, non stai fueddau mali de su maistu? No, si mama. Intendu ca ancora no? Tui gei creis a totu, facci 'e loca. Ascurta a mi pagu pagu, Efiseddu. Ma dopu chi t'at lassau totu su mengianu in pala 'e sa lavagna, e ita at fatu su maistu? Chistionami, narami sa beridadi ca est chi no ti ndi segu su tzugu custu mengianu. E beniu s'at postu e beniu s'at pigau una riga e si nc'at acumpangiau a su bancu. A Felici dd'est scapau luegu, a mei inveci no, anzi, pariat ca dda stringiat prus a forti e dda girada. Candu s'apu decidiu mi seu fuiu. Mica gei torrant is contus. Narami sa frasi, su fueddu lègiu chi dd'as nau. Cali fueddu lègiu? Deu non dd'apu nau. Ma est seguru ca non ti dd'as nau fueddus lègius? Depit essi po una frasi chi dd'apu nau in sardu. E cali at essi sa frasi? Toca ca dda intendeus. No, no, non podit essi, dd'apu nau in sardu. Narami sa frasi, toca, sta a nai. Ma surdas o non surdas? No, non voglio surdai. Surdas, una arràbiu, surdas. Sa frasi mi depis nai, sa frasi. Merda, ma si fatu. Merda, ma si fatu. Candu mi s'est liberau s'origa e mi seu fuiu, dd'apu nau custa frasi, merda, ma si fatu. Astia, Fisieddu, no as cumprendiu totu sa frasi. Ma est bastau solu unu fueddu sceti po cumprendi ca fut pagu cosa 'e bonu. Ma cun totus is frasis chi si cuberant andast a ddi nai propriu cussa tui. E mi beniat in conca e mi pariat ca fiat prus efetu. Ei, ei. Narat ca s'efetu dd'at a fai diaderus. Ma cussu ti suspendit po una pariga 'e dis ti suspendit. Cussu maistu non cumprendit mancu mesu cica. Fai cussu contu tui. Cussu cumprendit mesu cica, cica intrea, sigaretta e zigarru puru cumprendit. Ses tui chi non cumprendis. Depis fai bonu. No depis chistionai mali ni a nemus e ni a su maistu. E po su beni tuu, fillu miu. Depis imparai a chistionai s'italianu! Mi ddu promitis ca non ddu torras a fai? Si, si, babbu, però custa 'orta est curpa mia. Giuru, giuru, perdi cudduru, perdi, nai no ddu torru prus a fai. Mi chi siat, però. Si, si, babbu. Va bonu. Anca ti ses fuiu 'e scola? Eh, mi seu fuiu, beh! E ita ti creiast ca no ddu bengaiaus a ddu sciri? E chi ddu scis, cuntenta ses? Eh, seu cuntenta, aici ti passat sa spaca. Arretzi cuntentesa, mi no! Acabai-dda inguni, mi! Mi no, ci dd'acabais a certai comente s'atra dia. Ah, gei no certant, no, chi no bolit un'atra stiba 'e cropus. E ita t'as a crei ca no ddu sciu chi beniat sa bidella a domu? E chi ddu scis, a casa mia tocat a nai miga. Anca si sartat sa ventana, ddi pariast unu crabu. E tui una craba, mancu no dd'apas sartada. Su italianu nudda, berus? Eh? Mi chi ddu seis, immi. Immoi, candu ti suspendint, gei ti dd'ast a fai una vacanza? Adesso mi stai segando la mazza, perché non fai quel paese? A si berus! E tornai a chistionai s'italianu. Unu po mandai un'atra persona. E custu est comente chiù mali. Ma dda pentzai in sardu sa frasi ca bica sa cosa cambiat. Poi megas a mi segai, poita no bandas? Apu nau dda pentzai sceti, no a dda nai. Eh, deu mi fia sola. E ti fiast a accudiri. Buonasera a tutti. Pentzaidda tui puru sa frasi, teneidda sempri pronta. Seu seguru ca no at a mancai s'ocasioni. Però tenei passientzia, no ddu seis in familia ca no andat beni. Beh, cumprende che est acabada, no? Vabbè, personaggi ed interpreti in ordine di apparizione. La moglie Domitilla Contu Rosanna. Dominigu, il marito Mula Sergio. Cussa est cussa Imelda de sa 'igina de la vicina di casa Liga Sanna Chiara. Il figlio Fisiettu Mulas Antonio. La bidella tzia Remunda Murgia Pina. La figlia Vincenzina Cancedda Francesca. Autore e regista Augusto Schirru. megat a ddas fai crutzas cust'orta, poita apu intendiu una 'orta ca sigomenti nd'iat fatu chi curant meda, nau, ma insoma duas oras depit poderai custu. Immoi est apiciada, giai megat a ddas fai crutzas, comunque andant beni aici. Al mixer Salvatore Carelli. Al suono Gianluca Atzeni. Cameraman Lucio Secci. E adesso non mi resta che ringraziare il sindaco e l'amministrazione comunale per averci allestito il palco, grazie. E tutti quelli che hanno collaborato, che magari qui non, non ce li ho scritti, eh, però ormai lo sapete che ci vuole sempre collaborazione, se no non si fa niente. E niente, io auguro che sia stato di vostro gradimento e il mio augurio è di rivederci presto con altre nuove rappresentazioni. Grazie a tutti, buonanotte. Como cheria s'Oriente e s'Occidente cheria su minoreddu setzidu in palas pro nuntziare sas alas Arvores de menduleddas casu durche salinas olias como cheria deo como cheria andare sinde umpare Furferas torres su niu Chi donzi Cristu lasset sa rughe chissà duret s'istiu Tancas de antunnas e binzas pane biancu e una bucca sidida como cheria Finas siccare su mare e su riu a los intendere colare tra mie e una 'oghe chi cantet lontanu como cheria e una manu chi istringhet sa manu como cheria como cheria como cheria como cheria como cheria Jaja boy jaja boy semper niedda aie ai boy jaja boy jaja boy semper niedda aie ai boy como cheria s'Oriente e s'Occidente cheria. Beni ajò galana, cun megus a mi fagher cumpagnia, una dilliriana chi ti chelzo cantare in poesia e che una campana deves intender custa 'oghe mia, su melodicu sonu t'at a tremere in coro che unu tronu. Sa 'oghe 'e su 'eranu che cantigu suave 'e sos puzones unu tempus galanu t'at a batire sas bellas cantones simile a sa manu as a proare noas emotziones. istudat su dolore sa 'oghe sanadora de s'amore. Ballos, cantos e sonos chi faghen parte de sa terra mia, dona momentos bonos e ti che 'ogat tota s'angustia, cun sos diversos tonos ti creschen in su coro s'allegria e in d'unu mamentu su malumore imbolas a su 'entu. Cun su cantare meu in totas sas piatas de Sardigna contra su modu feu abboghinamus in manera digna in oras de recreu bogamos che pandela bona insigna cantamus pro sa paghe in custa antiga terra 'e su nuraghe. Beni ajò galana, cun megus a mi faghes cumpagnia, una dilliriana chi ti chelzo cantare in poesia, che una.